Situasaun ne'e akontese iha plenária segunda-feira ne'e, bainhira eleisaun ba kompozisaun meza Parlamentu Nasionál hodi eleje vise-prezidente rua no sekretáriu meza sira ba sesta lejizlatura Parlamentu Nasionál nian durante mandatu tinan 5. Bainhira sesaun plenária hahú kuaze tuku 10 dadeer, bainhira aprezentasaun proposta nomeasaun kandidatura ne'ebé aprezenta husi primeira vise Parlamentu Nasionál, Maria Terezinha Viegas, husi bankada CNRT, nune'e Prezidente Parlamentu Nasionál avansa kedas ba prosesu votasaun sekretu ne'ebé ezekuta husi deputadu ida-idak. Hafoin votasaun remata, tama kedas ba prosesu kontajen de votus, no Prezidente Parlamentu Nasionál, Fernanda Lay, hakfodak tanba hetan de'it votus 64, enkuantu deputadu husi sesta lejizlatura hamutuk na'in 65. Ikus mai Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay rekoñese iha erru ne'ebé nia rasik halo konfirmasaun ofisiál ho deputadu ne'ebé lakon votu ne'e iha sesaun dahuluk plenária sesta lejizlatura nian. Tanba la hatene, maibé a própria bankada dehan nia bá ospitál mai tarde, devia hatete. Kuandu bolu nia la iha, hatete katak auzente, mas la iha ne'e ema ida hatene meza. Tanba deputadu sira la'ós sai husi fatin ida de'it, loos ka lae? Sira sai hasoru malu, ami mós susar atu kontrola mak ida ne'ebé. Ya. Señora, la iha problema tanba maioria votou a favor i é legál. Ya. Enkuantu deputadu ne'ebé lakon votu maka deputadu foun husi bankada Fretilin, ho naran António Clau Pereira, tanba mai tarde. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.